Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan mencoba sebuah produk baru dari Indomie. Ini dia, ada Indomie Premium Collection, yaitu Indomie dengan rasa jamur, ayam jamur. Yang satunya lagi Indomie dengan rasa ayam lada. Yang akan saya coba review rasanya seperti apa, itu Indomie dengan rasa ayam lada yang ini ya guys. Jadi mie ini sudah saya buka tadi, udah saya masak, tinggal saya review rasanya seperti apa. Tara, ini dia. Jadinya cuman segini ya guys. Ini ada ayamnya, potongan ayam. Ini saya nggak pakai garpu ya, garpunya nggak pakai sendok, saya pakai garpu saja. Mie nya jadi seperti ini. Ini masih panas ya. Ini ada ayamnya. Jadi di dalam bungkus mie-nya itu ada potongan ayam seperti ini. Saya coba rasanya seperti apa. Tekstur ayamnya itu begitu lembut, mudah dikunyah, mirip kayak jamur ya guys. Ini saya coba mie-nya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya rasa nggak ada beda-bedanya dengan mie yang lain ya. Ladanya itu menurut saya kurang berasa sih. Tapi mungkin takarannya sudah pas. Lada itu kalau kebanyakan juga kepedesan ya guys, nggak bagus, panas nanti perutnya. Jadi ini mungkin hanya menggunakan sedikit bumbu lada, tapi untuk ayamnya agak sedikit manis. Potongan ayamnya lumayan banyak guys. Jadi ini adalah pertama kalinya saya mencobain mie keriting rasa ayam lada. Yang ini ya guys. Kalau menurut saya sih ayamnya enak, mie-nya biasa. Kalau mie-nya saya lebih memilih mie goreng yang biasa, itu rasanya enak dibanding ini. Tapi ini lebih enak karena ada ayamnya. Ini saya habiskan. Potongan ayamnya lumayan banyak. Alhamdulillah makannya sudah selesai. Tinggal yang belum saya coba, ini adalah mie keriting rasa ayam jamur. Ini belum saya coba. Jadi yang saya masak tadi itu adalah yang chicken pepper rasa ayam lada. Pas pertama makan emang rasa pedesnya itu nggak berasa, tapi setelah selesai makan rasa panas dan pedes lada itu, sifat lada itu kan panas ya, jadi seperti itu baru terasa setelah kita makan. Untuk nilainya ya dari 1 sampai 10 saya nilai 8. Kalau dibandingkan dengan mie goreng biasa, mie goreng 9, rasanya lebih enak karena itu juga banyak orang yang suka ya guys. Terima kasih sudah menonton, thanks for watching.